Уӕ райсом хорз, Ирыстоны адӕм! Мӕ зӕрдӕ дарын мӕ уӕ райсом хорз хъуыдытимӕ кӕй райдыдтат, ууыл. Кӕд нӕ, уӕд та ацы сахатырдӕг махимӕ арвитут ӕмӕ уӕ уӕззау хъуыдытӕй ӕрбайсӕфат. Зӕгъут-ма, райсомӕй фылдӕр акомдзаг кӕнын цы уарзут? Эх, ӕз бирӕ цыдӕртӕ, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕм хӕринаг кӕнынмӕ дӕсны сты. Цӕгат Ирыстоны йӕ куыст райдыдта регионалон чемпионат ӕрыгон дӕснытӕ. Йӕ иу хай архайджытӕ сӕхи фӕлвардзысты Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы. Уӕвгӕ сын сӕхи афӕрсӕм, ома техникумы кусджыты ӕмӕ ерысы архайджыты. Уӕ райсом хорз, нӕ зынаргъ уазджытӕ. Уӕдӕ махӕн та абон нӕ уазджытӕ сты Санаты Фатимӕ, Дыгъуызты Милана ӕмӕ Голоты Сабина. Дӕ райсом хорз, Сабина. Райсом хорз. Мӕнӕ уал фыццаг мах аныхас кӕндзыстӕм ерысты тыххӕй, нӕ? чемпионаты тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн дӕу афӕрсдзыстӕм, нӕ, Фатимӕ? Зӕгъ-ма мын, сӕйрагдӕр хъуыды цавӕр у ацы чемпионат ӕмӕ цӕмӕн хъӕуы мӕнӕ кӕстӕрты? Райсом хорз уӕд се ппӕтӕн дӕр ӕмӕ дзӕбӕх ут. Нӕ сӕйрагдӕр архайд махӕн у, цӕмӕй нӕ ахуырдзаутӕ арӕхдӕр архайой ерысты ӕмӕ сӕ уымӕн бацӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй сӕхиуыл иууылдӕр архайой уый тыххӕй. Мӕ цӕмӕй уый тыххӕй архайой, уый тыххӕй хъӕуы бирӕ фыдӕбон сӕ кӕнын хъӕуы ӕмӕ архайынц уый тыххӕй ӕмӕ Афтӕ ма банхъӕлд, уый ӕнцон у. Ӕнцонӕй ницы и. Ӕмӕ алы хатт дӕр сӕхиуыл архайынц, цӕмӕй ерысты фыццаг бынӕттӕ бацахсой. Голоты Сабинӕ, Догъуызты Миланӕ, уыдон бацахстой фыццаг бынӕттӕ ӕмӕ сын уыди тынг зын. Алы бон дӕр архайдтам уыцы цӕмӕй сӕ бацӕттӕ кӕнӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ ерыс куыд зӕгъон, Сабинӕ уыди ирон чъириты ерысты. Милана та уыди дзулфыцӕны. Мӕ дзулфыцӕн у зындӕр у. Ӕмӕ йын уымӕн фылдӕр архайд уыди. Фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм, чъири дам ӕнцон кӕнӕн нӕу. Чъири кӕнӕн ӕртӕккӕ ахӕм цӕмӕй йӕ бацӕттӕ кӕнын, уый тыххӕй уыди бирӕ алыхуызон гӕхтимӕ. Уыди уӕлибӕх, уыди картофджын, уыди хъӕдурджын, насджын, къабускаджын. Уыдон уыдысты иууылдӕр ерысы. Уыдон иууылдӕр хъуамӕ скодтаид Сабинӕ, нӕ? Скодтаиккой ӕртӕ сахаты мӕ ӕрдӕгмӕ. Ӕмӕ сын бантысти, цы ерысты куы архайдтам, уӕд канд нӕхи республикӕ нӕ архайдтой, фӕлӕ ма дзы архайдтой иннӕ регионтӕй дӕр. Уыдысты нӕм Краснодарӕй, уыдысты нӕм Татарстанӕй. Ӕмӕ уыдон дӕр, цӕмӕй иннӕ ерыстӕм бацӕттӕ кӕной сӕхи, уый тыххӕй нӕм уыдысты уазӕгуаты ӕмӕ уыдысты, архайдтой немӕ. Мӕ уыдон исты бынӕттӕ райстой? Уыдон бынӕттӕ тӕккӕ нӕ райстой, фӕлӕ уыдон райсдзысты мӕнӕ ӕхсӕрдӕсӕм апрелы куы иннӕ ерыс, уӕд уыдон дӕр бацӕттӕ кӕндзысты сӕхи уыцы ерысмӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр уже махмӕ ӕрбацӕудзысты иннӕ регионтӕ ӕмӕ та нӕм уыдзӕни чъиритӕ кӕнынмӕ. Мӕнӕ Сабинӕ афтӕ загъта, ацы кӕстӕр чъири кӕнынмӕ тынг дӕсны у. Ӕмӕ кӕд фыццаг бынат райста, кӕд уӕлахиздзау уӕд. Ӕмӕ хӕдзар дӕр арӕх скӕныс? Зӕгъӕм, куыд зӕгъӕн ис, ахуыр рӕстӕг райдыдтай кӕнын ӕви... Нӕ, ӕмӕ ахуыры рӕстӕг. Ахуыр рӕстӕг, нӕ? Ӕмӕ йер куыд дӕм кӕсы, цӕмӕй кӕстӕр, зӕгъӕм, афтӕ уарзын райдайа хӕринаг кӕнын, уый тыххӕй цал азы йыл хъуамӕ цӕуа? Ды гыццыл куы уыдтӕ, уӕд дын лӕвӕрдтой бар, цӕмӕй кӕнай хӕринаг? Нӕ, мын дӕттой. Цӕуылнӕ? Мӕхи дӕр фӕнгӕ нӕ кодта. Цӕмӕй сын бар радтой къӕбӕр кӕныны рӕстӕгмӕ, уый тыххӕй сын хъуыди 14 азӕй, мӕнӕ гъер сӕ 14 азӕй агурынц. Цыппӕрдӕсӕй уже ӕмӕ ӕртӕмӕ 20 азмӕ. Мӕнӕ ацы ерыстӕ кӕм цӕуынц, уый. Уыдысты нӕм 14-ӕй 15 азмӕ дӕр, уыдон дӕр архайдтой, уыдон та уже уыдон дӕр уыдон дӕр уыдысты уыцы ерысты ӕмӕ сын бар иуже бар сын и 14 азӕй. Ӕмӕ ер сӕ кармӕ гӕсгӕ дих кӕнынц ӕви алкӕмӕн дӕр иухуызон? Зӕгъӕм, мӕнӕ Сабинӕ архайдта 30 аз кӕуыл цӕуы, ахӕм чызджытимӕ. Куыд уыди куыст? Архайдтой уыдон 14 азӕй 16 азмӕ. Уыдон иу къорд, нӕ? Уыдысты сын сӕ, сӕ хӕринаджы конд сын уыди адонӕн ма адджын пирогтӕ уыди, уыдонӕн та нӕ. Ӕмӕ сын уыдонӕн радтой ӕртӕ сахаты мӕрдӕг, адонӕн та куыд фылдӕр уыдысты, уый тыххӕй фондз Куыд бамбӕрстон, сахаты. афтӕмӕй архайдтой къордгай, ӕмӕ Къордгай, алкӕмӕн о. дӕр уыди сӕхи, зӕгъӕм, нысантӕ, цӕмӕй хъуамӕ уыдон О, сцӕттӕ о, кодтаиккой. нӕ? Кодтой сын. Сабина, мӕнӕ афтӕ загъта дӕ ахуыргӕнӕг, ома, дам, дзул фыцын зындӕр у. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, дзул фыцын дӕр зындӕр у. Цӕмӕ, цӕмӕ? Ну, Цӕмӕ зӕгъыс афтӕ? Уым хъӕуы ӕнхъизӕн скӕнын, уым хъӕуы бирӕ архайын ӕм хъӕуы. Куысты фылдӕр уый тыххӕй уыдонӕн уый зындӕр вӕййы. Милана, зӕгъ-ма мын, ӕрды куыд уӕлахиздзау, тынг бирӕ фӕдзырдтам, дзул куыд зын фыцӕн у, нӕ, фӕлӕ йын йӕхи дӕр афӕрсӕм, ӕвӕццӕгӕн, зын дын уыди уыцы ерысты архайын, куыд бахаудтӕ уырдӕм? Ӕз архайдты ерысты ӕмӕ бацахстон фыццаг бынат. Ӕмӕ ӕхсӕрдӕсӕм апрелы уыдзысты иннӕ регионалон ерыстӕ. Ӕмӕ мӕхи цӕттӕ кӕнын дзулфыцын ерыстӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын рауайдзӕн, уый тыххӕй мӕ куыд дӕм кӕсын, афтӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бакуыста ацы чызг, цӕмӕй фыццаг бынат райса, нӕ? Бирӕ бакуыста, алы бон дӕр куыстам. Ӕмӕ бахӕццӕ стӕм уыцы ерысты бынатмӕ, цӕмӕй райса фыццаг бынат уый тыххӕй. Алы заманы дзулӕн уӕлдай кад кодтой. Ӕмбисондӕн баззад, дӕ дзул, дӕ кӕрдзын кӕимӕ дих кӕныс, уый де мбалыл нымад у цӕрӕнбонты. Уӕдӕ дзул нымадтой лымӕндзинады нысаныл. Рӕстӕг кӕд ивы, уӕддӕр дзул фынгыл раздӕрау сӕйраг хӕринаг у. Уӕдӕ цӕимӕ баст у уыцы табуйаг ахастдзинад дзулмӕ? Уӕрӕсейы ацы хойраг фӕзынд 15 мин азы размӕ. Ӕххормаг заман уыд ӕмӕ адӕм хӕринаг кодтой зайӕгойтӕй. Хордтой мӕнӕуы гагатӕ, цъой ӕмӕ зӕтхӕ. Фыццӕгты-иу сын адӕм сӕ нӕмгуытӕ хомӕй хордтой, гыццыл фӕстӕдӕр та сӕ райдыдтой дурӕй хойын ӕмӕ-иу афтӕмӕй рауад ӕнӕхсӕст ӕссад. Сфыхтой-иу дзы кас. Археологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй гӕнӕн ис, ӕмӕ иу афон кас фыцгӕйӕ скалд, дурыл афыхти ӕмӕ дзы рауад хӕрзвых лауыз. Адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди йӕ тӕф, стӕй йӕ ад дӕр. Уӕдӕ пайда дӕр куыд нӕ уыдаид мӕнӕуы ссад. Ис дзы бирӕ витаминтӕ ӕмӕ минералон буархъӕдтӕ. Уӕдӕ хӕсты ӕххормаг азты та дзул фыхтой тулдзы гыркъоты, футӕг ӕмӕ пысырайы змӕстӕй. Дзулфыцыны хъуыддаджы ма фӕстӕдӕр пайда кӕнын райдыдтой ӕнхъизӕнӕй дӕр. Зындгонд у, дрож куы нӕма фӕзынд, уӕд ӕфсинтӕ пайда кодтой ӕнхъизӕнӕй. Кодтой йӕ хуымӕллӕгӕй, зады ныссадӕй ӕмӕ бӕгӕныйы уӕлдзырвӕттӕй. Уыдон иууыл хорз уыдысты дзул, лауызтӕ ӕмӕ гуылтӕ фыцынӕн. Дзулӕй ӕвзӕр нӕй, фӕлӕ уӕлдай пайда у тарбыны ссадӕй фых кӕрдзын. Абон хыссӕйы ныккӕнынц алыхуызон хӕрздӕфгӕнаг змӕстытӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ. Фӕлӕ йӕ уыцы хъацӕнтӕ кӕнынц ӕрмӕст хӕрзаддӕр. Алкӕй фынгыл уӕ фӕрнджынӕй уӕд. Фатима, зӕгъ-ма мын, ныртӕккӕ сымахмӕ уӕ пълӕнтты ма цавӕртӕ зӕгъӕм, стӕй цӕмӕ хъӕуы ахӕм чемпионат, дзулфыцыны чемпионат? Хер махмӕ ахӕм пълӕнттӕ и. Ацы ерыстӕм сӕ сывӕллӕтты куы фӕцӕттӕ кӕнӕм, уӕд ма иумӕ сӕ фӕцӕттӕ кӕнӕм фӕлварӕнтӕм дӕр. Ер нӕм ис ахӕм лабораторитӕ, кӕцыты сывӕллӕттӕ сӕхи, сӕхи зонындзинӕдтӕ февдисынц ӕмӕ уыдоны же мах уыдон хуыйнынц фӕлварӕнтӕ ӕмӕ нӕм нӕхи, нӕхи ахуыргӕнджытӕн сын бар нӕй фӕлварӕнтӕ райсын. Мӕ нӕм ӕрбацӕуынц иннӕ регионтӕй ӕмӕ уый тыххӕй нӕ, нӕ фӕлварӕнтӕ арӕхдӕр фӕкусынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг уже архайой. Мӕ уыцы бынатмӕ куы бацӕуынц, мӕнӕ иугӕйттӕй кӕм кусынц, уым сын же ӕххуыс ничал фӕкӕны. Сывӕллон же йӕ хъарудзинад уым февдисы. Мӕ сын Уый цавӕр бынӕтты кой кӕныс? Дывӕццӕгӕн дзурыс, мӕнӕ уӕм сӕрмагондӕй лабораторитӕ кӕй и? Уыцы бынӕттӕм, о, алы сывӕллон дӕр дзы йӕхӕдӕг бацӕуы ӕмӕ от уым фӕархайы. Зӕгъ-ма мын, мӕнӕ уыцы лабораторитӕ цас сты ӕмӕ цавӕртӕ сты, цӕмӕн хъӕуынц? Уыдон уый тыххӕй сты, цӕмӕй фӕлварӕнтӕ сын мӕнӕ ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд сын фӕлварӕнтӕ уым, уым сӕм фӕисынц уыцы лабораториты. Мӕнӕ ногтӕ кӕй скодтам, уым ӕмӕ уыдонӕн сӕ зонындзинӕдтӕ уже бӕлвырд сбӕрӕг вӕййынц. Мӕ уый тыххӕй кӕнӕм, мӕн ацы ерыстӕ дӕр уый тыххӕй цӕуынц, цӕмӕй алы сывӕллон дӕр йӕхиуыл архайа ӕмӕ тырна, цӕмӕй мӕн дӕр уырдӕм айсой, зӕгъгӕ. О, мӕ о, лабораторимӕ дӕр, стӕй мӕнӕ ацы ерыстӕм дӕр. Мӕ уый тыххӕй кусӕм иууылдӕр лӕмбынӕг. Нӕ, нӕ сӕргълӕууӕг дӕр Абиты Валерий, уый дӕр тынг архайӕм иумӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ райсой уый тыххӕй. Ӕмӕ архайӕм. Мӕнӕ ацы кӕстӕрты дӕр афӕрсон, цымӕ уӕ дӕсныйад дарддӕр цавӕр уыдзӕн? Сымах ацы аз фӕуыдзыстут ахуыр, ӕртыккӕгӕм курс ахуыр кӕнут нӕ? Ӕмӕ дарддӕр дӕуӕн дӕ фӕндаг кӕдӕм цӕудзӕн? Нырма йӕ нӕ зонын, фӕлӕ мӕ фӕндыдаид дарддӕр мӕ профессийӕ ӕмӕ нырма хъуыды кӕнын, мӕ ахуырмӕ цӕмӕ фӕуон. Мӕ цӕмӕ бацыдтӕ дӕ ацы ахуырмӕ? Мӕ мад мӕ фыды фӕнды медколледжмӕ цӕмӕй бацӕуын, Мӕн та уырдӕм нӕ фӕндыдис, ӕмӕ мӕхӕдӕг равзӕрстон мӕ професси. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Фатимӕ, зӕгъ-ма мын, ахӕм кӕстӕртыл ды дӕ зӕрдӕ дарыс, ома сомбоны дӕснытӕ уыдзысты, куыд дӕм кӕсы? Ныртӕккӕ ӕз нӕ мах сыл дарӕм тынг, тынг зӕрдиагӕй сыл тыхсӕм нӕ ахуырдзаутимӕ, уымӕн мӕнӕ мах никуы нӕ ба ома размӕ цӕуӕм ӕмӕ нӕ мӕ сыл архайӕм. Ӕмӕ уыцы архайдыл мах бирӕ фыдӕбон кӕнӕм. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ сӕм ницӕмӕ хсайы, уымӕн ӕмӕ нӕ уыдон нӕ, нӕ куыд цы архайӕм, афтӕ сӕхиуыл кусгӕ цӕуынц. Ӕмӕ мӕнӕ се ппӕты дӕр фӕфӕнды, мӕн дӕр фӕнды, мӕн дӕр фӕнды. Мӕ алы аз нӕм вӕййы иугӕйттӕ февзарӕм, иу вӕййынц мӕнӕ 14 азӕй 16 азмӕ, иннӕтӕ вӕййынц 16 азӕй дыууӕ азмӕ, ну, уыцы йедмӕ хабӕрттӕ кӕнынмӕ. Фӕлӕ мӕнӕ йер куыд зӕгъон, сӕхиуыл тынг архайынц, мӕ сӕ фӕфӕнды. Ӕмӕ йер иннӕ аз дӕр та афтӕ уыдзӕн, йер ацы ерыстӕм куы цӕттӕ кӕнӕм, уӕд. Ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй бацӕттӕ кӕн сӕхи сывӕллӕттӕ дӕр. Мӕнӕ сӕм фӕкӕсӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕ нӕ зӕрдӕхудты никуы бацӕуынц, сӕхиуыл архайынц ӕмӕ куы фӕвӕййынц ахуыр, уӕд нӕм уже уӕд нӕм фӕдзурынц, мах уым кусӕм, мах уым архайӕм, уым дзулфыцӕгӕй, уым хӕринаггӕнӕгӕй, ӕмӕ афтӕмӕй сӕхиуыл архайгӕ фӕцӕуынц. Мӕ махӕн дӕр вӕййы ӕхсызгон. Фатимӕ, уӕртӕ дӕ къухы майдан дарыс мӕмӕ гӕсгӕ нӕ Ерысты чи бацахста, уыдон райстой мӕнӕ ахӕм майдантӕ дӕр, Сабинӕ дӕр ӕмӕ Миланӕ дӕр. Ӕмӕ сӕрбӕрзонд сыстӕм, уымӕн ӕмӕ ахӕм майдантӕ се ппӕтӕн нӕ дӕттынц. О, мӕ зӕрдӕ дарӕм мах тагъд рӕстӕджы мӕнӕ, зӕгъӕм, куыд зонӕм, ахӕм пъовыртӕ нӕм Ирыстоны тынг зындгонд сты ацы дыууӕ чызджы. Афтӕ зӕрдӕ дарӕм, исчи та дзы Мӕскуымӕ ацыд ӕмӕ исты рӕсугъд фӕндаг скодта ацы дӕсныйады. Мӕнӕ йӕ тӕккӕ тӕртаудзӕни 16 апрелы уже региональный ӕмӕ Уымӕ дӕр цы тынг цӕттӕ кӕнӕм. Тынг бацӕттӕ кӕндзысты, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Уже сты уже бирӕ ӕрбацӕуӕг адӕм нӕм махмӕ уазӕгуаты. Уӕдӕ сӕ цӕстӕнгасыл дӕр зыны, тынг сӕхи кӕй бацӕттӕ кӕндзысты, уый. Ӕз та уын зӕгъын, уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй нымӕстӕ ӕрвитут, бирӕ ӕнтыстытӕ уын царды куыд уа, ахӕм арфӕ уӕд. Бузныг. Ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр сбӕрӕг кодта ӕстӕм мартъийы бӕрӕгбон. Мӕнӕн у бӕрӕгбонтӕй сӕ уарзондӕртӕй. Суанг ма чысыл куы уыдтӕн, уӕддӕр-иу тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн уыцы бӕрӕгбонмӕ. Ӕрдз куыд райдайы талатӕ уадзын, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сылгоймӕгтӕ дӕр сӕ зӕрдӕтӕ дӕр рӕсугъд арфӕтӕй дидинӕг рафтауынц ӕмӕ тӕмӕнтӕ скалынц. Уӕдӕ ма абон дӕр раарфӕ кӕндзыстӕм Ирыстоны сылгоймӕгтӕн. Зӕрдӕрухс ут, уӕ алы ног бон дӕр уарзон адӕмимӕ ӕрвитут. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ не студийы уазджытӕ дӕр тынг бирӕ арфӕтӕ райстой знон. Сӕ цӕсгӕмттыл циндзинады тынтӕ хъазынц. Бафӕндыди нӕ бӕрӕгбон чысыл фӕдӕргъвӕтиндӕр кӕнын ӕмӕ уый тыххӕй не студимӕ ӕрбахуыдтам нӕ уазджыты. Уӕдӕ уын ӕз зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын, знон уыди ӕстӕм марти. Уыцы бӕрӕгбон фӕдыл нӕ арфӕ кӕнын. Уӕ алы бӕрӕгбон дӕр сымах зӕрдӕрухсӕй куыд ӕрвитат, уӕлдайдӕр та ахӕм рӕсугъд. Ӕмӕ сымах дӕр уӕ рӕвдауӕндоны кодтат уыцы бӕрӕгбон ӕмӕ куыд ацыди, уый дӕр нын радзурут. Ӕвӕццӕгӕн, афтид мах рӕвдауӕндон ацы бӕрӕгбон бӕрӕгбоны нӕ цин кодтой, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр, ӕппӕт горӕт дӕр, алы рӕвдауӕндон дӕр. Сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтой ацы бӕрӕгбонмӕ. Сӕ къухӕй арӕзтой, сӕхи къухтӕй арӕзтой цыдӕр лӕвӕрттӕ, гыццыл лӕвӕрттӕ сӕ мадӕлтӕн, сӕ бабутӕн, сӕ хотӕн. Мӕ сӕ уыдонмӕ бакӕсын уыди стыр диссаг. Сӕ гыццыл ӕнгуылдзтӕй, сӕ гыццыл къухтӕй уыдон цы диссӕгтӕ аразынц, арӕзтой мӕ зӕрдӕ уыцы куыстытыл тынг цин кодта. Ӕрвӕццӕгӕн уалдзӕг зӕхх куы базмӕлы, кӕрдӕг ӕргыццыл размӕлыди, мӕ ӕвӕццӕгӕн сывӕллӕттыл дӕр уыдӕттӕ рабӕрӕг вӕййынц. Мӕ Иосы зӕххы сызмӕлд, кӕрдӕджы сызмӕлд, хуры уӕлдай хъармдзинад. Ӕвӕццӕгӕн сывӕллӕттӕ дӕр фенкъарынц мӕ бынтон ӕндӕрхуызон се змӕлдтытӕ дӕр, сӕ архӕйдтытӕ дӕр вӕййынц ӕндӕрхуызон. Ер, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хъомылгӕнджытӕ зӕрдиагӕй фӕархайынц ныййарджытимӕ дӕр. Мах рӕвдауӕндон тынг ӕнгомӕй кусӕм. Ныййарджытӕ, сывӕллон мӕ рӕвдауӕндоны кусджытӕ, хъомылгӕнджытӕ. Ӕнгомӕй куы нӕ кусай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллон дӕр разӕнгард нӕ кӕндзӕн, ныййарӕгӕн дӕр ӕнцон нӕ уыдзӕн. Алы ныййарӕг нӕ зоны, алы кӕстӕрӕн дӕр хъӕуы, алы фӕлтӕр кӕстӕрӕн дӕр хъӕуы хи уӕлдай бакъахдзӕф, уӕлдай зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ иумӕйаг хабӕрттӕ куы фӕаразынц, уӕд уарзынц ныййарджытӕ нӕ рӕвдауӕндонмӕ ӕрбацӕуынмӕ иумӕ иумӕ истӕуылты ацархайой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ацы аз, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызон цыди пандемийы тыххӕй нӕ? Тынг ӕндӕрхуызон, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ азты уыди иу хъӕлдзӕгдӕр, ӕмӕ йӕ хъӕлдзӕгдзинад та-иу цӕй мидӕг уыди. Алы ныййарӕджы дӕр фӕнды йӕ сывӕл фенын йӕ сывӕллон куыд радзырдта ӕмдзӕвгӕтӕ, куыд ракафыди, куыд разарыдысты. Мӕ уыдонмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, канд сывӕллӕтты бӕрӕгбонмӕ нӕ уыди, фӕлӕ-иу разылди, уыцы бӕрӕгбон разылди уӕлдай цины мӕ рӕсугъддзинад уӕдӕй рӕсугъдӕй ныййарджытӕм. Тынг бирӕ ныййарджытӕ нӕм ӕрбацыди, мадӕлтӕ, бабутӕ, хотӕ, тынг бирӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг афтӕ рацыди мӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд, ӕвӕццӕгӕн, Цыма ма кӕд фендзыстӕм ныййарджыты иумӕйагӕй Фендзыстӕм ныййарджыты дӕр рӕстӕг афтӕ у, мӕ, ӕвӕццӕгӕн, раивдзӕн. Куыд фӕзӕгъынц, фыдбон бирӕ нӕ хӕссы, фыдрӕстӕг дӕр бирӕ кӕд нӕ хӕссы. Зӕрдӕ дарӕм тагъд рӕстӕджы. Мӕнӕн дӕр фадат куыд уа, мӕнӕ ме фсымӕры цотмӕ куыд цӕуон, ӕз дӕр ахӕм фадат нӕ ир. Мӕнӕ цы рбахастат, уый дӕр ма куы базонин, Ирина, адӕттӕ цы сты? Фермӕ тынг фӕнды нӕ хосы лепбук хуыйнынц, хосы материалтӕ. Лепбук, нӕ? Лепбук. О, мӕ сӕ тынг сыл бацархайынц, Афӕдзы дӕргъы фӕкусынц тематикӕ, афӕдзы дӕргъы ис тематикӕ, математикӕмӕ гӕсгӕ хъомылгӕнджытӕ сцӕттӕ кӕнынц ацы лепбуктӕ. Тынг сӕ тынг уарзынц сывӕллӕтты хӕдонӕй. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ адон алы сабиты къордтӕ дӕр сӕхицӕн цӕттӕ кӕнынц лепбуктӕ, нӕ? Алы сабиты къорд дӕр скӕнынц ахӕм лепбуктӕ. Уыдон сты тематикӕмӕ гӕсгӕ конд. Бацархайынц сӕ саразыныл ныййарджытӕ дӕр ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр. Мӕнӕ дзы иу равдисӕм, нӕ? Зӕгъӕм, ахӕм лепбук «Мир вокруг нас», зӕгъгӕ. Нӕ алфамблай дуне, нӕ? Нӕ алфамблай дуне. Ратӕлмац ӕй кӕнӕм. Ис дзы мӕнӕ афтӕ цы равдисӕм, нӕ? Ӕмӕ цы хуызы сты? Ис мӕнӕ интересные факты. Лебукы ис цалдӕр хайады, алы хайадӕй дӕр сывӕллонӕн йӕ бон у сисын мӕнӕ ахӕм нывтӕ ӕмӕ сӕ фенын, сбӕрӕг кӕнын, ахъазын йемӕ, мӕ ног истытӕ базонын. Мӕнӕ ӕз та ахӕм райстон, ай хорз у, ахсджиаг хабар у. Ам дӕр ис ахӕм хайӕдтӕ, мӕнӕ сӕ уынӕм. Ирам та цы ис, уый дӕр радзурӕм. Ам дӕр ахӕм нӕ? Сӕ бон у сисын? Сисын, ӕмӕ сӕм ӕркӕсын, хайадӕй дӕр у сӕ бон сисын, ахъазын мын, уӕлдайдӕр мын ахӕмтӕй. А, ома адон мӕнӕ дихтӕй. Дихтӕй мӕ сӕ О, мӕ сӕ сывӕллӕттӕ сымбырд кӕнынц. Ӕмӕ гъер цӕмӕ хъӕуынц сымахмӕ гӕсгӕ ахӕм лэпбуктӕ, куыд уӕм кӕсы? Сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнынмӕ сӕ Ома хъазты хуызы сӕ бон у хъазты хуызы ӕнцонтӕй ног ног зонындзинӕдтӕ исын, нӕ? Мӕнӕ хайтаз дӕр цымыдисаг уый та цы у? Уый та мӕнӕ Цыдӕр дзы базыдтон, мӕнӕй мультӕй у ви? Франк. Франкӕй, нӕ? Франкӕй, о, ай франкмӕ гӕсгӕ конд у. Ис дзы ам дӕр мӕнӕ хайӕдтӕ, алы хуызы хъӕзтытӕ, мӕнӕ ис дзы лабиринттӕ. Тынг Сывӕллӕттӕн у сӕ бон ахъазын, ам та ныв ӕрӕмбырд кӕнын цалдӕр хайы. Мамӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг сты ацы хабӕрттӕ. Мӕнӕн ма нӕм цыдӕртӕ ӕрбахастат, дидинджытӕ, уыдон ӕвӕццӕгӕн ӕстӕм мартимӕ кодтат, нӕ мӕн ӕвӕццӕгӕн гыццыл сабитӕ. Адон та нӕ сабитӕ скодтой ӕстӕм мартъимӕ сӕ мадӕлтӕн. Мӕн адон кӕстӕр къорды конд, адон та астӕуккаг къорды конд. Сымахмӕ гӕсгӕ ахӕм хабӕртты кӕстӕрты тынг хъӕуынц, куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг сывӕллон йӕ йе нгуылдзтӕй фылдӕр куы архайа, уӕд хъуыды дӕр уыйас кӕны. Мӕ цас сывӕллон фылдӕр архайа йе нгуылдзтӕй, йӕ къухтӕй, уыйас йӕ йӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц. Уыдон тынг, тынг хорз хъуыды у, ой, сывӕллон хъуамӕ архайа йӕ къухтӕй. Мӕнӕ кӕстӕр ма нӕм ис нӕ студийы йӕ ном Арианна, зӕгъгӕ, нӕ? Арианка, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм рӕсугъд къаба ӕрбацыди, цыдӕр нын бацӕттӕ кодта, мӕнмӕ гӕсгӕ куыд зӕгъут? Арианна бацӕттӕ кодта диссаджы рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ. Ӕмдзӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕстӕм мартимӕ ӕрцӕттӕ кодта, нӕ? О. Мӕн нӕ балӕвар кӕндзӕн абон, куыд зӕгъут? Ариан радзурдзынӕ? О? Ӕфсӕрмытӕ кӕны, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ радзурдзӕн. Радзурдзӕн. Мӕ мадӕн. Мӕ мадӕн лӕварӕн мӕ уд дӕр дӕттын, Мӕ мад ӕппӕтӕй зӕрин хуры тын. Мӕ мадӕн лӕварӕн ӕз ноджы дӕттын, Фырбуцӕй ууылдӕй мыдимӕ кӕрдзын. Кӕннод йӕ дӕндаг фӕрисы ӕдзух, Мӕ мадӕн бӕмбӕгӕй фӕлмӕндӕр йӕ къух. Цы дзӕбӕх радзырдта. Афтӕ дын ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Уӕртӕн райсомӕй нӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтай. Бузныг дын, стыр бузныг. Ирина ӕмӕ Людмила, куыд уӕм кӕсы, мӕнӕ аивадыл сабибонтӕй хъӕуы, цӕмӕй аивадыл кусой кӕстӕртӕ, куыд дӕм кӕсы, ӕви уарзондзинад сын сабибонтӕй хъӕуы ӕфтауын сӕ удты? Уӕдӕ сабибонтӕй алы хабар дӕр ӕфтаугӕ у сабибонты сабибонтӕй. Мӕнӕ бӕрӕгбӕттӕм сӕхи куы фӕцӕттӕ кӕнынц, уӕддӕр бӕрӕг вӕййы, кӕцы сывӕллонӕн хӕйттӕй йӕ бон у, кӕддӕр райсомы бон чи зоны суыдзӕн стыр артист. Рӕвдауӕндоны бӕрӕг вӕййы, кӕмӕ цы ӕнкъарӕнтӕ ис, кӕмдӕр ӕвӕццӕгӕн йӕ хуылфы цыдӕр курдиӕттӕ ӕвӕрд и, Мӕ уым бӕрӕг вӕййынц хосы бӕрӕгбӕттӕм, афтӕ сӕм куы кӕсай лӕмбынӕг, уӕд лӕг зӕгъдзӕн, йамӕй рауайдзӕн ахӕм лӕг, йамӕй рауайдзӕн ахӕм чызг. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уыдон цӕй тыххӕй банкъарӕм мах дӕр, уый тыххӕй у нӕ уый у нӕ алы боны куыст. Ӕмӕ сымах рагӕй кусут рӕвдауӕндоны, ома рагӕй хъомыл кӕнут кӕстӕрты. Ӕмӕ стӕй сӕ базонут, сӕ фӕндаг дарддӕр кӕдӕм ацыд, искӕимӕ дзы, зӕгъӕм, ӕмбӕлттӕ стут. Афтӕ дӕр вӕййы, Ӕнӕмӕнгӕй. Рахъомыл вӕййынц уӕ кӕстӕртӕ. Ирина, ды та гыццыл куы уыдтӕ, уӕд-иу къордтӕм цыдтӕ? Кафджытӕм, кафджытӕм нӕ Кафджытӕм цыдтӕн, алчидӕр нӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр цыди ирон кафт. Уымӕ цас ахсджиаг у дӕумӕ гӕсгӕ кӕстӕртимӕ кусын? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны бонӕй сывӕллон цы базона ӕмӕ дзы цы Йӕ уды йын цы бавӕрай, нӕ? О, йӕ уды цы бавӕрай, уыцы ӕнкъарӕнтимӕ цӕудзӕн дарддӕр. Ӕмӕ сӕ йе райгом кӕндзӕн, йе сгуыхт артист суыдзӕн. Куы нӕ суа артист дӕр, уӕддӕр ӕй царды мидӕг уыцы зонындзинӕдтӕ ӕнӕмӕнг бахъӕудзысты. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм кӕстӕртӕн абон уын ахӕм фадат ис, ӕмӕ уӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Ӕппӕты разӕй ӕнӕниздзинад. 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 Сывӕллон дӕр, хистӕртӕ дӕр ӕнӕниз куы уой, уӕд сӕм, ӕвӕццӕгӕн, сӕ цардӕй дӕр сӕ зӕрдӕ райдзӕн, ӕмӕ сӕм цӕудзӕн кафын дӕр, зарын дӕр. ахуыр кӕнын дӕр, ныййарджытӕн сӕ сывӕллӕттӕн сӕ сывӕллӕтты фарсмӕ, сӕ сывӕллӕтты зӕрдиагӕй бацин кӕнын, се ххуыс кӕм бахъӕуа, уым та сӕ къух куыд сӕ фӕлмӕн ныййарӕджы къух бадӕттын сӕ бон куыд уа. Уыдӕттӕ лӕгӕн ӕнӕниз куы уа, уӕд. Ӕвӕццӕгӕн, цас ныййарӕг хъуамӕ зӕрдиагӕй архайа йӕ кӕстӕрыл, йӕ куыстытӕ дӕр, йӕ цыфӕнды хабар дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ кӕцыдӕр рӕстӕг иу фарс авӕра мӕ радта йе ргом раздаха йӕ кӕстӕрмӕ. Йӕ сывӕллонмӕ. Цӕмӕй ӕнтысынӕй бахъомыл уа, нӕ? Уӕдӕ, уымӕн мӕ хӕдзары ныййарӕг хӕдзары сывӕллоныл куы нӕ архайой, уӕд афтид рӕвдауӕндоны архайдӕй уыйас пайда не скӕндзысты зонындзинӕдтӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Мӕ тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ бинонтӕ ӕнгомӕй кусой, мӕ уӕд нӕ кӕстӕр фӕлтӕр рӕсугъдӕй, зондджынӕй хъомыл кӕндзысты. Бузныг уын зӕгъын, арайсом махмӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Уӕд мах абон сӕрмагондӕй дзырдтам бӕрӕгбонты тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, сымах уӕ алы бӕрӕгбон дӕр уӕ уарзон адӕмимӕ куыд ӕрвитат, ахӕм арфӕ уӕд. Нӕ кӕстӕртӕ та ӕнтыстджынӕй куыд бахъомыл уой, ӕмӕ иннӕ фӕлтӕртӕ дӕр ӕнтыстджынӕй куыд хъомыл кӕной, ахӕм арфӕ уӕд. Бузныг уын. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, махӕн та нӕ равдыст сӕумӕрайсом кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ ног фембӕлдмӕ, уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй ӕрвитут.